Tuizan September ni 27, 2024 zirtawp zan ah hin One Championship ih Myanmar fighter thar Thant Zin le kickboxing ih legend an timi Takeru an thawng aw ding ih a hngahhlap um zet rualin thinvek a rak phang ciamco. One Championship ih tuizan puai ding hi a hmin ah One Friday Fights 81 an ti. Thailand ram Bangkok ih thawng aw ding an si. Myanmar time simlam nazi 7 ihsin an thok ding ih Thant Zin le ih puai ngai hi cu zan nazi 8 hrawng a si a zum um. Tuizan puai hi tawng aw ding kop 12, match 12 an um ding ih match paruktu cu leitlun pumhuap in online ah siseh, TV channel ah siseh, free in an pe suak ding nain a dang paruktu cu an tirhfak deuh ih sumhawlnak ah tiin online ticket an zuar a si. Zohthup ṭenṭo kan duh a si ahcun VPN dam sehla Thailand location ihsin a zoh theih ding tiah an rel. Tuizan One Championship ih One Friday Fights 81 ah hin Muay Thai match pakua le kickboxing match thum an tel ding ih MMA hlirhlang cu a um lo tluk a si. Thai fighter 13, Japan fighter pali le Myanmar fighter pahnih a dang cu ramdang mi tete an si ding ih Iron Leg kethir neipa an timi Thant Zin le khawl kuttum neipa an timi Takeru an nuai aw thlang ding. The Chin Times ṭong tak cun an cil nuai aw ding si kei cu. Hi puai hi a hngahhlap um zet kan ti lai ah puai fair lo zet ti ih thlirtu tampi an um sawn. A san cu One Championship ih fighter tuaite Thant Zin le legend Takeru an tawng awter hi thil mak zet cu a si. Keimah ih hmuh dan khalah a mak ka ti ko. Thant Zin hi cu mai ram mi a si ih rel ciamco hrih lo sehla. Takeru ih thu hi kan vun zoh ta ding. Amah hi kum 33 mi a si ih World Championship belt rak orh bang kickboxing legend an timi pa a si. A martial art background hi karate ihsi ra cerh suak a si ih ṭih a nung ngaingai. A record neihmi pawl ah match 47 a rak thong zo ih kickboxing rori ah voi li lawng a sung ih voikhat cu knock out a tuar ve. A dang hmuahhmuah cu hminṭhatnak, nehnak cotu a rak si. Curuangah mi tawk zet a si ti cu a lang. Tuiṭum an thong awk ding hi Takeru hin Thailand ah gym tampi leh theinak nei khal sehla cutawkah lek duh loin Japan ram rori ah a thup a thli in a practice aw ciamco. Thil umdan cu nipiah kan ti kei cu an coach ti vek hin an sual dingmi, an tong dingmi zirin game plan hi a hranpa in an suaisak ih an cinter, an kut sau lam cu thluh in an mi nuai ṭheu dan, kut thong cak maw a si, kesit lam cak maw a si, ziangvek lam thiam hleice nei ha, tuiṭum a tong dingmi hi timi an coach pawl in ṭha tein an rak study ta ih cumi mil dingin an zir ciamco sal ṭheu. Cutikah tuiṭum ah hin Japan ram ah nasa tein a cin aw a si. Tuikum February thla ah khan Superlek champion ding lai thawn an rak sual aw dah ih Takeru hi Superlek in mark in a rak neh a si. Thong lam ahcun Takeru hi a cungcuang sawn nain Superlek hin a kehlam cawn ta rori ah a sit ciamco ih cuih a sitnak hriamhma cu puai cem zawng ahcun a bai khuaih kho fang a si nain a cawn ruh tla rak khing a si, a khuk tlun zawn hrawng ah hin. Amah hi world kickboxer pawl, taikhap nei pawl cin thaw hmanin rawng nga vauhvo tlawm lo ih thong thei pa, mi calcang ngaingai a si. Mitui a match 47 kan timi a thong zomi record khal khi Thant Zin bangin Lethwei ti vek, Muay Thai ti vek si loin kickboxing rori ah a si. Kickboxing ih experience voi 47 match rak thong zotu record ṭha zet neitu a si ih a huphurh um nasa. Takeru hin tuiṭum hi a neh tengteng a ṭul a si. A san cu One Championship chairman le CEO a simi Chatri hin Takeru le Rodtang hi tonawkter a tum tuk. A lang tuk, anmah pahnih hrang hman an match ding hi an rak tawlrel dah zomi a si nain, remcan lonak ruangah maw, an duh dan ih an merhkawi duh ruangah si maw, champion ding lai Superlek thawn an thong awter ih, sinain Takeru mark in a sung a si kha. Cuih hnuah Takeru le Black Panther timi thong aw dingin an puangzar lala. Asinain Black Panther hi a kut na puhmawh in a hnukdawk aw sal ih tuiṭum ah Thant Zin thawn an run tong awkter lala ih Black Panther hi Thailand mi a si ih kan theih dingah Muay Thai le kickboxing kom in match 79 a rak thong zo a si ih, voi 17 vial a sungtu a si. Champion ding lai hman rak thong bantu le Black Panther vek record ṭha zet neitu thawi match an puanzar zomi remcan lonak puhmawh dang ruangah phiat in Thant Zin vek fighter mituaite thawi match an tuah hi a mangbang thlak maw, mangbang thlak lo tuk lam hen ha. Thant Zin hi Lethwei saya Htun Lwin Moo ih nau a si ih, a u Htun Lwin Moo hin a taikhap zuar in tilian tuar pawl bawmnak ding hrangah a rak hlu ih, tuiṭum ah hin a nau Thant Zin ih thongawknak le a One Championship kuthruk pawl lilam in an unau in bawmnak ih hlu tummi an si. Thant Zin hi kum 19 mi te a si ih, Muay Thai player rori a si. Lethwei player kan ti kei cu. Cule Myanmar Lethwei ah siseh, Muay Thai ah siseh, glove kutbun hi sahbulbi hi an bun dah lo ih, anih cu ih puanthan pate ih tuammi a si. Mi thong tla na ngaingai a pin in kut hi a lut rang ih, cuvek ahcun a thiam nal zet in kan rinsan zet ih a hmin hmanah Kethir an ti ih, a ke lawng si loin a kut khal hi a ṭha zet. Kethir an tinak san hi kan rak zoh ṭheu ko ding ih, mi ke ih a sit le mi cawn ih a vun com taktak hi an com ngulngo ve ṭheu si. A rinsan um zet, a tuai zet nain. Asinain kickboxing ih an hmanmi kuthruk hi a nel lo lawlaw. Kickboxing ah hin glove hruh in puai hnih lai lawng a thong lai. Cule tuiṭum ih a ngah dingmi laksawng kan ti ding maw, a thong man hi tilian hrangah ka hlu ding ti hi face off an neihnak khalah pek le pek ah a rel leuhleuh. Cun media khalah a puang ih, a tawng ding Takeru ve thung cun tilian bawmnak ih a hlu tum thu hi ka rak thei ṭheu, amah khal in a rel leuhleuh ih, kha cu amai ruahnak lam va si aw sehla, tuiṭum ih nehtu ding cu keimah thotho ka si, tiah Takeru cun face off ah le media a puang. Asinain Takeru hin Thant Zin ih kick le thong cu a menmen lo a si, tiah a kaa rori in a rel lang ih ka ralring zet khal a ṭul a ti. Cun One Championship ih mark pek dan le a dan le dun pawl hi ka rak theih nel lo ruangah Superlek thawi kan thong awk ṭum ah khan mark in ka sung ih, tuah cun mark lak dan ka thei thlang ding. Cun Thant Zin hrimhrim hi ka rak zir fiang ih ka neh tengteng ding a si, knock out rori in ka thong thlu ding, tiah a phuang. Tuiṭum ah hin Thant Zin hi hiti hmaton vek ih va forh fial ban sisehla, a round khatnak tengteng ah a khuai nuai ciamco a ṭul Thant Zin hin. Cule a ke rori kha bat sehla a ṭha. A tuamhlawm ih a ke ruh khing kha Takeru hin khuisi thla 8 hrawng kan ti kei cu. Asinain a khatawk zawn kha a zaang nemnak zawn, a hnuknonak zawn tak a si ding ti hi a fiang. Cule Thant Zin ih hrang khalah mi ke a sitmi hi tuarhar an ti zet ih, ke sit lam ih ṭan a khawh thei lo ahcun a hrangah chance a mal deuh. Kickboxing kuttum a nel lo, kut lamah le Takeru cu machine fist an ti, kut khawl neipa an ti si. A mi thong hi a rang ngaingai. Aw, curuangah a ke tengteng a bat a ṭul. Cuti a si lo ceng le a dang game plan pakhat leh cu Thant Zin hi a kut hi a sia ve ce lo. Cun Takeru hi a mi thong a rang zet kan ti nain, voikhat thong ih mi knock out hluahhlo ti vek lawmam ih rapthlak cu a si lem lo ruangah Thant Zin hi hmual tuar zetmi a si. A tuar khuasuah thei ahcun kut hin nuai ciamco sehla duhthusam cu a si lo nain a ke lam ih a ṭuan thei lo le ti thu ah. Cun Takeru hin amai thiamnak zawn a simi kut zawn ah na tuk ih a nuai thei lo cun voikhat hi a lung a hlo ding ih a vavai ding. Cuih a vavai lai tak ahcun kut thawn, ke thawn a nuai ahcun Thant Zin hin neh thei ruairinak chance tla a nei thei. Asinain ziang le khaw le Thant Zin hrangah cun a nehnak ding lam hi za ah 40 kan ti ke, kan rak ṭihṭan tuk pang maw? Bak lo hi a chance hi ka hmu lo ih, ziangahtile an experience a tan aw tuk. Myanmar Lethwei asilole Muay Thai match ah tong aw hai sehla cu Takeru hin a neh ce ke maw ti si, zo deuh ti si ko. Asinain tu cu kickboxing field ih va tong aw ding an si ih, Thant Zin hrangah cun amai ram lo ih veng dang sia va tlang vek a si ding. Kickboxing legend va tawngtu ding Thant Zin hrangah cun chance a mal kan tinak a si. Sinain Thant Zin hrang ih risk sang zet a si vekin chance sangpi khal a simi cu a neh ruairi pang a si ahcun Thant Zin cu khin ah voi le khat ah a khir thutthi thei ding. Soe Lin Oo vekin dollar ting khat contract hman sign thei ah a ding vurvo tla si thei. Sinain nak a aw lo veve ih mark ih siar ding a si ceng ahcun zo deuh ti cuaithlai ding ahcun Takeru an nehter ko ding. Ziangahtile Takeru hi an sumdawnnak thilri a si tlat. UFC a va si in, One Championship a va si in, business a si ih Chatri khal hi a mawh ve lo kan ti ding. Japan ram lam hi a hawi nasa ih Takeru hi puai ṭhoh a tum zet ti a fiang. Curuangah nak auh tengteng ih a neh a ṭul si Thant Zin hin. Culo ceng ahcun a nehnak ding chance a mal zet. Chatri in Takeru thawi tongawkter a duh zetmi Rodtang hi a record ṭhat dan cu match 272 a thong zo ih voi 10 draw, voi 43 sung, a dang hmuahhmuah cu mi a neh thluh a si. Tuizan One Friday Fight 81 ah hin Myanmar fighter ṭha zet kan uar zetmi Soe Lin Oo le Nabil an thong aw ding. Soe Lin Oo hi a hmin hmanah Man of Steel, kah pathir milai ti an kawhmi a si ih, asinain a tawng ding pa hi zanvak pasang vek a si. Nabil hi feet 6 le inch 4 a si ih, Soe Lin Oo cu feet 5 le inch 7 lawng a si. Soe Lin Oo hi dollar ting khat contract nei laitu a si. One Championship ih fighter ṭha zet neh theih lo ti rori ka rak ruahmi Pongsiri a vun neh ruairi kha cun mak lawlaw a si. Pongsiri a neh theinak kha ka hmuh dan men ahcun amah cak tuk ruang lam hnakin a tuar thei tuk ruangah a si. Curuangah si ding kah pathir milai ti khal in kawh tho. Soe Lin Oo ih Muay Thai fight record hi puai thum a si ih a puai thum in mi a nak auh ih puai khat hman draw um lo ih puai khat hman a sung fawn lo. Lethwei lam ih a professional record ve thung ahcun fight 126 a thong zo ih voi thum lawng a sung, voi 52 an draw ih voi 68 hi nak auh in a neh a si. A tawng ding pa zanvak pasang kan ti pa hi professional Muay Thai record voi 36 nei zo a si, voi nga a sung ih voi khat draw. Amateur Muay Thai record ahcun puai thum a thong zo ih a puai thum in a neh a si. Professional Lethwei record ah hin voi khat lawng a thong ih a voi khat in a neh a si. Soe Lin Oo le Thant Zin hi an hringnun paltlangmi hi ol lo zet a si ih tu khalah hin mi neinung zirnak nei ṭha tivek an si lo ih Thant Zin hi cu a u Soe Lin Oo ih zirnak tla a dong ih Soe Lin Oo tla hi cu farah zonzai te an si ih kan sen lai bang khan hi kedam thong rori in a kuttum thi fialfial in a zir ih a zirnak a cian vekin sualawknak ring sung khalah a cang hi a pi thei zet a si. A khaikhawm in vun rel sehla Soe Lin Oo te puai hi cu beisei ding a sang ih Nabil hi a kut a sau tuk ti thu men, a kut le a kiu hi a ṭihnung um ih cumi a kham awk thei ahcun lole a tuarsuah thei ahcun Soe Lin Oo hin a nehnak ding chance a tam ih asinain Thant Zin ve thung hi cu Takeru ih karbak dingah an hman menmi ti tluk hmanin a sia zawng cun thlir theih a si. One Championship in ih an promotion, Japan ram ih an market siseh, leitlun pumhuap le kickboxing ih an market an kauh duhnak hrangih an hmanmi thilri men vek a si ih a sia zawng in cun cutin si khal sehla a khatlam zawng takah fighter dinhmun cu risk a um lo cun kaisan theinak chance khal hi um lo ih Thant Zin hrangah tuiṭum hi a neh ruairi thei pang a si ahcun a hrangah cun hminṭhatnak maktara le hmakhua eng zetin a rak cuan ding a si. Tuizan nazi 7 ihsin kan rak cuan tlang kei uh aw. A cemnet tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Like le subscribe kha zaangfah tein rak hmehsak dingah kan lo dil fawn. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh law.